Minister Ledikasyon i pou byento devlop en plan nasyonal pour asir pli bon kordinasyon parmi bann partner ki pe travay dan domenn ledikasyon, swen lasante e proteksyon bann pti zanfan, sa ki nou apel Early Childhood Care and Education. Se Minis responsab ledikasyon, Macsuzy Mondon, ki ti fer sa lanons apre son partisipasyon kot premye konferans mondyal lo Early Childhood Care and Education. Sa konferans organize par Lazans Nasyon Ini UNESCO ti fer Moscou, Larisi, ant le 27 ziska le 29 Septanm. UNESCO in rekonnet ki Sesel in fer bokou dan domenn Early Childhood Care and Education, oubyen ECCE. Sa i konsern depi ledikasyon, lasante, swen, nitrisyon e proteksyon bann zanfan depi zot nesans ziska laz 8 an. E sa ti rezon prensipal akoz sa Lazans Nasyon Ini ti envit Vis Prezidan Danny Faure pour non selman adres bann delege kot louvertir sa konferans, me osi kot seremoni klotir. Sa konferans ti alor loportinite pour Sesel partaz e esanz son leksperyans dan sa domenn. An tou 1000 delege sorti dan 130 pei ti asiste sa konferans, parmi ti bann minis responsab ledikasyon e lezot ki annan pour fer avek swen, lasante, proteksyon bann zanfan. Apard Vis Prezidan, Minis responsab ledikasyon, Macsuzy Mondon, ti form parti delegasyon Seselwa. Minis Mondon in met lanfaz lo bann keksoz pozitif ki'n ganny fer dan kad Early Childhood Care and Education, par egzanp, kot ledikasyon a sa nivo i obligatwar, menm si lo kote lakres i pa leka. Kot in osi dir i annan bann daycare ki an plas dan plizyer distrik e osi kontribisyon Minister Lasante kot swen e swivi bann zanfan i konsernen. Apard gouvernman, i osi annan bann lorganizasyon ek lazans parey CARE e Konsey Nasyonal Zanfan, NCC, ki osi annan bann progranm pour bann zanfan. Me Minis Mondon in dir ki zot pa kapab travay an izolasyon e i enportan annan en plan nasyonal dan sa domenn. Nou ti ava achieve osi bokou plis si nou ti kapab zisteman annan en framework ki permet nou tou met tou nou bann lobzektif ki nou annan pour sa group zanfan ansanm e nou fer sir ki nou tou nou travay ansanm dan en lapros, sa ki nou apel en holistic approach. Se Minister Lasante ki pou met an plas en komite travay ki pou regroup tou bann partner ki enplike dan domenn pti anfans pour zot devlop sa plan nasyonal ki sipoze pare boner lannen prosenn. Menm si Sesel in akonpli bokou keksoz kot ledikasyon, lasante ek proteksyon zanfan i konsernen, Minis Mondon i dir i annan ankor serten pwen konsern pour adrese. Par egzanp, malgre ki Konstitisyon pei i endike ki ledikasyon i obligatwar pour en zanfan pour 10 an, sa i konmans depi P1, setadir i pa neseserman obligatwar ki en zanfan i pas atraver lakres. E pourtan, bokou i dir ki enportan ki zanfan i ganny sa baz lakres. Minis Mondon i dir ki sa i alor en pwen ki merit ganny diskite. Formasyon apropriye i en lot pwen konsern. Sa ki nou fer ek en zanfan depi ler i ne ziska zisteman laz 8 an, i afekte finalman sa ki arive dan son lavi pli tar. Donk, whether i son lasante oubyen sa ki ou pe donn li dan ledikasyon, mon krwar i tre, tre enportan. E nou, parey nou konsyan pour dir nou bann meyer ansenyan, zisteman, i merit dan lakres, dan P1, dan P2, kot nou pe zisteman form sa bann zanfan. E mon krwar nou merit toultan pe kontinyen revwar training ki nou pe donn bann ansenyan. Apre ki zot in ganny zot training de baz, vwar ki bann lezot sesyon formasyon kot i konsern zot devlopman profesyonnel ki nou bezwen donn zot pour fer sir ki nou vreman pran swen avek nou bann zanfan sa laz. Minis Mondon in osi fer resorti ki i enportan pour fer resers e evalyasyon lo bann progranm ki deza an plas pour amelyore kot fodre. In osi koz lo lenportans pour sansibiliz paran lo lenportans devlopman zot zanfan e asire ki paran i koz menm langaz ki Minister Lasante ek Minister Ledikasyon, sa pour evite ki zanfan i ganny diferan direktiv oubyen mesaz. E lefet ki pti anfans i osi enkli zanfan dan daycare, Minis Mondon in dir ki annan serten travay ki merit ganny fer lo sa nivo. I annan en nesesite pour nou al vwar tre byen ki pe pase dan sa bann daycare e si kot i konsern devlopman zanfan sa laz e pour nou vwar ki mannyer nou kapab osi anmenn zot on board e travay en pe pli pros avek zot. E sa konferans lo Early Childhood ek Education in adopte en plan daksyon ki pe demann bann gouvernman pour donn plis langazman atraver bann lezislasyon ek polisi ki an plas dan zot pei respektif, fer bann evalyasyon ek resers, ranforsi bann progranm ki deza an plas. I pe osi demande ki bann gouvernman i fer provizyon pour en bidze adekwat pour Early Childhood Care and Education.